bien ce cri? Il m'a échappé. Rattrape-le et mets-le en cage. On dirait que tu as tout oublié. Tu es la fille de la reine de rien. Moi, j'aime bien les cris. Au pays de rien, un cri, c'est un crime. C'est la loi d'ici. Tu es la reine. Tu peux changer la loi? Je ne veux pas changer la loi, j'en suis très fière. Tu as gémi? Tu rattrapes ton gémissement et tu le mets en cage. Je t'aime si fort. Tu seras la plus parfaite des reines du pays de rien. Je ne veux pas être reine de rien. Un jour, tu seras fière de l'être. Quand tu étais petite, tu adorais que je te raconte l'histoire de notre pays. Tu m'écoutais pendant des heures. Tu étais fière de mes trésors de chasse et plus tard de mes trésors de guerre. J'ai réussi à faire taire tout le royaume. Il ne reste plus rien. Il ne reste rien. C'est exactement ce que je veux. Rien. Et moi? Je suis rien? Toi, tu es la future reine du pays de rien. Je ne veux pas. Tu es la fille de la reine de rien, tu l'es et tu le resteras. Je m'ennuie ici. Je ferai revenir les gens. Non! Les gens, c'est compliqué, ça sème et ça ne sème plus, et ça se multiplie trop vite. Je planterai des arbres. Pour qu'ils nous tombent dessus. Non, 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 tout ça c'est trop de tracas. Je ferai de grandes autoroutes pour voir les camions passer. Et tous ces gens qui viendraient d'ailleurs, Et je ferai de grandes fêtes. pour pleurer après. Tu as soupiré, tu rattrapes ton soupir et tu le mets en cage. Regarde, regarde. Pas un brin d'air, pas un nuage, pas un frémissement. Pas de poussière, ni d'oiseaux, ni de chats, pas de maison, pas de porte, ni de mur, pas de couleur. Rien. Surtout rien. Et c'est bien. Ici, il faut veiller au rien. Je ne veux pas de larmes. Pas de rire. Pas même une idée. Une idée, c'est pas rien. Moi-même, je ne suis pas assez rien. Tu vois cette petite cage? Elle renferme ton premier cri. Je sais, tu me le dis à chaque fois. J'étais si heureuse d'un si petit cri. C'est comme si tu n'étais pas née. J'ai adoré ça. Dès ta naissance, tu as compris dans quel pays tu naissais. Le pays du grand silence, de la grande immobilité. Ah ça,
ta plus grande colère. Je n'aime pas que tu regardes ce cri trop longtemps. Et la vois-tu? Cette grande volière, elle contient tous les champs du pays voisin, une de mes grandes conquêtes. Il n'existe plus ce pays? Il a totalement disparu. Nous capturions les champs de ses habitants, un par un. Sans leurs champs, ces gens mouraient. Tu es la plus forte. La vois-tu? Ce sont mes propres cris. J'ai fabriqué une cage à l'or pour les contenir. Et tu n'as jamais envie d'ouvrir la cage? Mais tu aurais bien trop peur si j'ouvrais cette cage. Nettoie bien toutes ces cages, pendant que je vais surveiller le lac des couleurs. Il faut bien faire attention à ne pas répandre de couleurs sur notre pays. C'est nocif comme les cris. Qui es-tu? Celui qui siffle! J'ai bien entendu. Ils te reprendront et tu mourras. Bah, je n'ai pas peur de toi. Oh bah, tu aimes bien quand je siffle. Ah, je le vois dans tes yeux. Il n'y a rien du tout dans mes yeux. J'ai tout enlevé. Bah, tu peux les réveiller. Ben non, hein. J'ai mis beaucoup trop de temps à les éteindre. Je vais prévenir les gardiens du pays de rien. Vas-y. Disparaît très vite. Oh, c'est une manie ici, disparaître, se taire, se cacher. Tu ne t'ennuies pas? Mais c'est ce que je dois faire, m'ennuyer. Par où es-tu rentré? Ce pays est étanche. Il y a une toute petite brèche par laquelle je suis rentrée. C'est moi qui ai fait cette ouverture quand j'ai crié tout à l'heure. Maman m'avait prévenu. Si tu fais trop de bruit, tu vas ouvrir ce pays et ça sera l'invasion. C'est très grave ce que j'ai fait. Tu trouves ça grave, toi? Mais non, c'est très bien, au contraire. Comme ça, j'ai pu récupérer le sifflet que ta mère m'avait volé et avait mis dans cette cage. Mais tout va rentrer dans ce pays maintenant, les carnavals, les maladies, les catastrophes. Ah! Ouais, je suis pas une maladie, moi, ni une catastrophe, hein. Viens,
je vais te montrer quelque chose. Non, tu n'as pas le droit. Allez, et rien qu'une fois, après si tu veux, je referme tout derrière moi. Regarde, qu'est-ce que tu vois? Des tourbillons, de la fumée, des gens, des foules. Tout ce que ma mère a chassé. Viens. Regarde au loin. C'est la meute des enfants des rêves malades. Ils traînent leurs sacs avec eux parce qu'il n'y a pas de place pour les poser quelque part. Ils veulent surtout pas les lâcher. Et alors? Et alors ils cherchent un endroit pour poser leurs rêves et se reposer. Et alors? Et alors je crois que le pays de rien serait très bien pour ça. Non, non, ça c'est pas possible, ça c'est impossible. Oh, impossible, tu connais que ce mot. Adieu. Mais attends! Attendre quoi? Mais je ne parviendrai jamais à convaincre ma mère. Et si? Et je reviendrai. Ah! Du bleu, j'ai trouvé du bleu qui commençait à revenir sur nos têtes. Manquerait plus que ça que le bleu revienne sur nos têtes. C'est ce qu'il y a de plus difficile à contrôler. Le bleu. Ah. Mère! Pas le temps. Trop de choses à faire.
de notre pays? Tu oublies tout de suite cette idée dangereuse. Tu as des rêves, toi? Je les noie. Il ne faut garder qu'un seul rêve et le bon, sinon c'est la confusion. Moi, la reine, le seul rêve que je garde en vie, c'est le rêve du pays de rien. J'ai rencontré un garçon près des cages à cris. Il m'a montré l'autre côté de notre pays. J'ai vu des enfants tout gris, qui traînaient d'énormes sacs derrière eux. Ils cherchent un pays où poser leurs rêves. Un pays de rien. Ce serait bien. Et tu as dit que c'était impossible, en future reine du pays de rien? Non. Ce garçon t'a tourné la tête. Oui, mais ce garçon m'a dit non. Non, non. Qu'est-ce que c'est que ça? L'écho? J'avais totalement supprimé l'écho. Il est peut-être revenu tout seul. Rien ne revient tout seul. Rien ne revient tout seul, tout seul. Qu'est-ce que c'est que ça? L'horizon. J'avais totalement supprimé l'horizon. Ma fille, tu m'as trahi. Qu'est-ce que c'est que ça? L'horizon? J'avais totalement supprimé l'horizon. Ma fille, tu m'as trahi, tu m'as trahi. Prends ta voix, mets-la en cage et va surveiller le bleu au lac des couleurs. Tu retrouveras ta voix quand tu seras sage. Moi, je vais supprimer l'écho et l'horizon. Prends ta voix, mets-la en cage et va surveiller le bleu au lac des couleurs. Tu retrouveras ta voix quand tu seras sage. Moi, je vais supprimer l'écho et l'horizon, et l'horizon. Bonjour. Bonjour. On t'a volé ta voix? Ouais, j'avais dit que je reviendrais si tu essayais de convaincre ta mère. Ha, je reviens. Ah, c'est une flûte. C'est pour toi. La flûte a juste besoin de ton souffle. C'est la flûte des enfants squelettes. Les enfants qui sont morts d'avoir perdu leurs rêves. Parce que les grands n'ont pas fait attention à eux. Ou parce qu'ils ont joué avec eux comme avec des poupées. C'est une flûte faite avec la côte d'une petite fille qui riait toujours. Les enfants squelettes ont inventé un air pour donner du courage aux enfants qui ne sont pas encore squelettes. Ceux qui cherchent un endroit pour poser leurs rêves.
Personne n'envahira ce pays. Pas même les morts. Ce n'est pas un cimetière ici, encore moins un château hanté. Continue, je t'enferme tout entière dans une cage. Tu vois ce grand prodige retenir toutes les couleurs dans un lac. Un jour, il devra disparaître aussi, ce lac. Ce sera à toi de le faire. C'est ma mère, ta grand-mère, qui avait commencé ces grands travaux. Elle capturait les couleurs, surtout le bleu. Elle purifiait le pays. Et moi, devenu adulte, j'ai continué. J'ai inventé les cages. Tu ressembles à ta grand-mère. J'aime bien quand tu ne dis rien.
Tiens, hop. Et j'en ai pris un pour toi, jaune d'or, pour que tu vois ce que c'est ce qui brille. Eh bien, vas-y, remets-le dans le lac maintenant. Non, sois pas triste. Oh, j'ai trouvé ça au fond du lac. C'est une clé. Une clé de cage. C'est une clé qui doit être importante. Ah. Quand est-ce que les enfants errants pourront venir? T'as pas réussi à convaincre ta mère? Elle a menacé de t'enfermer tout entière dans une cage. Qu'est-ce qu'elle ferait sans toi? Allez, viens nager dans le lac avec moi. T'as trop peur? Madame la reine de rien. Nous, les enfants errants, on arrive bientôt chez nous. On est de plus en plus nombreux parce que de l'autre côté, ils sont de plus en plus fous. Nos rêves commencent à s'abîmer. Les sacs qu'on les a mis ont percé et on peut plus rien. On n'abîmera pas votre pays. On y étalera juste nos rêves. On vous laissera un grand morceau pour vous promener. Nos rêves commencent à s'abîmer. Pour vous promener. PS, c'est urgent. D'où vient cette lettre? Ah oui, de l'autre côté. Décidément, c'est une manie. Toutes les cages sont bien fermées. Tu ne bouges plus? Tu ne dis rien? Serais-tu redevenue la fille de la reine de rien? Alors, je te rends ta voix. Attends, je ne peux plus te voir. Oh bah je suis content d'entendre ta voix. Ah bah tu sais que je me suis perdue dans ton pays. Tu n'as pas le droit d'y être. Il n'y a pas de limite. Il n'y a pas de montagne, il n'y a pas de rivière. Il y a juste ce lac. Je t'ai rapporté un petit peu de rouge. Oh! Ouais, t'es encore plus jolie comme ça. Mais alors, t'as pas essayé la clé? Si. Mais elle ouvre toutes les portes, ça fait peur. Mais non, c'est génial. On va pouvoir tout libérer.
Ou alors ouvrir la cage la plus importante. C'est laquelle la plus importante? Découvre-la très vite. Les enfants errants attendent devant la brèche avec leurs rêves à sauver. Certains sont déjà morts parce que leurs rêves sont écrasés. Et bien s'ils meurent tous, c'est l'autre monde qui va disparaître. Il ne restera plus que ton pays, c'est-à-dire rien. Mais c'est ce que veut ma mère. Il voulait ma grand-mère. Pense aux enfants errants. Va leur dire que je vais parler à ma mère. C'est quoi la cage la plus importante? C'est secret. Comment est-ce que je peux la surveiller si c'est secret? On n'a pas besoin de connaître ce qu'on surveille. Si le secret s'échappe, je ne le saurai pas, puisque je ne le connais pas. Des mots pour rien dire, tout ça. Tu ressembles à ton grand-père. Rebelle. Tu ne m'en as jamais parlé? Non. Il jouait de la fête comme toi. Il faut l'oublier, il est banni. Mon grand-père, vas-y, raconte-moi tout. Non, tu en sais déjà assez. J'ai besoin de faire un tour dans ce pays pour remettre de l'ordre. Je t'attendais. La reine m'a laissé jouer de la flûte. Joue. C'est la cage des secrets. C'est quoi cette langue? La langue des ancêtres. Parle. Mon grand-père. Il dit, il y a très longtemps, moi et ta grand-mère étions rois et reines de ce pays. Nous n'étions pas d'accord. Ta grand-mère voulait garder les lois anciennes. Elle les répétait à haute voix chaque matin. Et moi, je voulais inventer d'autres lois. Je les chantais dans l'autre langue. Un jour, elle m'a chassé. J'ai erré libre, mais sans pays. Ton air de flûte me fait du bien. C'est à toi de faire ce que tu veux de ce pays maintenant.
Tu me chasses? Oui, non, non, mère. Les enfants vont s'installer ici? Oui, mère. Alors, c'est moi qui pars pour que tu fasses ce que tu veux de ce pays. J'ai la liste des enfants errants. Oh! Ils sont très nombreux, des milliers. Et ils sont très contents. Ils vont pouvoir étaler leurs rêves et se rouler dedans. Et comment ils font pour rêver? Moi, je ne sais pas rêver. Le rêve, tu le laisses entrer dans ta tête doucement. Tu le laisses s'installer et tu plonges dans les images. Et on peut pas se perdre dedans? Je sais pas, Et si on fait des mauvais rêves? c'est d'abord les bons. Je peux pas rêver. Je pense tout le temps à ma mère. Tu es triste. Je l'ai laissée partir, je ne voulais pas. Je ne sais pas où elle est. Rêve là. Mais je ne sais pas rêver! C'est tout blanc et tout vide dans ma tête. Pense à la couleur des yeux de ta mère. C'était bleu les yeux de ma mère. La couleur qu'elle détestait. Tu dors? Non. Il y a beaucoup de bruit et de lumière. C'est les enfants errants qui étalent leurs rêves. On va les voir? Ouais. Ils étalent leurs rêves comme on déploie les draps. Ces gens qui chantent.
des vélos à grande roue, de petits défilés, de grandes cloches. Tous ces gens partout, de petits chiens, d'immenses motos. Ça ne finira jamais. Ça ne finira jamais. Comment dormir dans les sonneries? C'est tourbillon, cette lumière. Tu attrapes une vague et tu te laisses glisser dessus. Et je dormirai. Je rêverai. Je ne rêve jamais. Ça y est, j'ai rêvé. Dans mon rêve, j'étais sur le lac des couleurs avec ma mère. J'étais dans une barque jaune dorée. Je ramais vers ma mère, mais le courant m'a ramené vers la berge. Grand-père est monté dans la barque. On a ramené tout doucement, à contre-courant. Et on avançait. Toi aussi, tu étais là. Tu chantais. Et les enfants regardaient. Ton chant m'a réveillée. Je vais te montrer quelque chose. C'est l'endroit le plus rien du pays. Ma mère venait souvent ici. Tu aimes bien? Il faut que tu m'apprennes. C'est ici que je viendrai me reposer quand j'en aurai marre de tout. Je pourrais venir. Ah non. Ce sera mon jardin secret.
Merci.